Kéné cang dadi raja né. Iya. Nyuruh ci dadi raja. Mungkin. Tinggal munyin bena mekel, eh. Bos Pak, Bos Pak. Hai, cewek. Bapakmu nak muani ya? Apa? Kulit selek, tapi pacar. Waduh. Betul bagus. Sedaya manis sayang kita. Kéngkén, Jero. Kalau gitu itu hasil Tuhan tu sira Wayan Mudita. Wéh, ané mawel kadén kita kayun kalapi. Cerah gumi, eh. Cerah. Hah? Apa ngawinan? Sing ada hujan. Siap. Memang nasi dira né katos tuh. Sakit bangal pengincen nih, Bun. Kéngkén modél wanyar ngasih cak sakit. Aja kali sakit aja. Aja dua kali sempat. Dua nak basang kelek. Dua. Lobong san. Biasa nasi bungkus jadi nggak tempe. Mani, mani yén semengan totonan medal, langsung dadi tumpeng aja penek. Yén anggon agal cicing makain cicing. Cek. Cek. Tuh, cek. Cek. Ci. Ci ngecek. Kan, kan kau sengaja. Lu sila suara sana. Coba Ci, impen lu. Ci. Ci, yang ci, ci, ci. Sing ngelah suara. Cek. Ada. Contoh. Sek, sek. Ci. Coba, coba. Wah. Mara ci liu ngelah masalah gaya ci. Boleh kadén ci sing modal bibih ibu ditelé. Coba. Cek. Sing bisa, sing memedang, bol biang makan nasi dirut lah, les pangal pinjem. Nih, toleh. Cuk, cuk. Ci. Héi, paling kéngkén cang dadi raja né. Yé. Yé, orang Cina di raja. Kéngkén bener, Ci. Iki, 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 Ci. Héi. Yé. Melajah, Ci. Nawang. Yé, yé, yé. Hé, aja, yé. Yé, hé, dah baik. Sama, sama. Ini aja nama. Kumis pada jelek nih. Kumis ke menjemat dong, bukan petanu. Patuh, jejak lu. Kéngkén né. Ini orang patuh. Ini orang patuh nih. Dan macam-macam lah. Mara rakyat lengil-lengil itu macam-macam. Yang mus kan wadin, mus kumis ai. Mus. Yén ci wadin, mus gigian ci. Sugra mangku, sugra. Jak sengap kan cai. Cai. Cai dia ni. Adi mah cai. Yén jero cai mekel. Jero cai mekel. Tapi begini. Mekele mudita. Mekele mudita. Wani? Antara mekel mudita ngajak mekel rudita. Ingesan. Waduh. Mudita, rudita. Ah, engkén né. Kéngkén pidan kawit nawang, kawit sejarah né. Nawang. Kéngkén. Kawit né. Kepak dong, kepak dong, kepak dong, kepak dong. Kawit gamel itu ya. Kawit ngadal itu. Engkén ya. Riwayat yang ke ci madan Rudita. Man, ci masih Mudita ya? Tadi buat ci. Tuh, biar ci jero mekel. Biar ci jero mekel. Cek inguh cak satu dia. Tapi inguh. Sing ngerti. Tapi sing ngerti. Tuh apa masalah nih? Karena sing ngerti ya? Hah? Inguh. Inguh. Balik kanan. Jangan orang ni. Cek. Tunggu. Oh. Ngerti. Aduh. Adi cang olah, cek. Man, ini lah. Aduh. Pepalih sing tawang, pepalih. Sing gitu. Aku engkén nih. Engkén mana nih? Jak sepek yang cicang di gumi. Tianyar, eh. Tianyar. Umah anyar. Aduh. Di umah anyar. Di umah anyar. Ngerti apa? Selesai aja. Yang mau di bumi aja ngelali tuh masih sing pedang boyang. Orang di bawah yang nggak ada, tapi bekal ini. Adi bener, Pak Cai. Yén si mula ngelah satu sisi lo, bimbing campang gua, gua kebang banget, Bu. Eh, memang lu es kerinci di si bimbing. Apa nih? Masalah nih, ci sing ngerti. Tuh, dia sama masalah. Banyak reno kalian beno medal. Sing kalau janji, sekarang ci bener ini. Siapa napi patutnya dia? Melajah, turutan papagat, pailai gale. Oh. Bang mawibawa, pemedal mekele, gedé mudita. Nah, ya, yang jalan. Nih. Eh, boleh. Bersama teman. Iya, siapa saya tu? Waduh. Iya. Orang situ. Orang tu. Oh, itu. Oh, itu. Oh, itu. Bongkar. Waduh. Masih ada apa? Ayo. Jangan orang gitu. Waduh. Waduh lebih. Waduh. Waduh. Iya. Iya. Waduh. Waduh. Tenang. Tuhan kamu. Tuhan, ya. Iya. Nah. Waduh. Tuhan sama. Iya. Tuhan, iya. Iya. Tapi orang tuh. Waduh. Hah? Waduh. Tuhan, Tuhan. Wah, ci salah. Hah? Wah, ci salah. Betul enggak, eh? Wah, ci salah. Wah, semua. Wah, ci. Ngong, adi ngong, adi ngong. Nasi dira, nasi dira. Nasi dira. Aja kulen, adi ngong. Sing misi kulen, sing misi kulen. Gerang san. Singkit. Tawuran di pangkal pengijeng. Sakit gigi. Tenang, tenang, hei, paksaku. Tidur muang. Kan baru kerja biasa, nggak bisa. Wéh, bala liak. Mungkin ni cai tak lu ni. Raga orang apa nak liak? Ya, inang liak. Apaan ci sing cocok aja awaké, ha? Oh, iya, iya. Oh, iya, iya, iya. Iya. Ya, ada di badan umum. Héi, Tompel! Héi, ajiang cang dini, Pék, ajiang! Ya, sing madagang, nagih aji. Di kudu aja nih, oyongang lasri. Cuma kadung tuman kadung cini. Kesemeng aja cicang lintang dini. Ih. Kéngkén? Agi jam mana mulih? Kéngkén? Tinggal munyin beno mekel, eh. Bos, Pak, bos, Pak. Wih, klotok nasi di gibi ya. Coba, Bos. Baru ini ngingetin duit singa. Kéngkén? Oh, buka bunga deh. Nih, madan pungal apa sih, Pak? Hah? Eh, cangkem apa sih? Pungal baru. Ya, lucu asalnya. Paman, paman Tompel kita, Pak. Kéngkén kena sini. Cing. Ya, dia angkat sini sih. Modal cak CPK. Apa? Terus obat ABC, biro nasi naik. Biro nasi, biro. Apa nih? Ini apa nih sapat diangkat cipe guling. Jam 12, datang. Eh, jam berapa nih? Sapat jam 4.30 baru buka. Jam sekian kamu. Ya, nih kamu. Mudah-mudahan mantas harinya. Kéngkén? Nih, jani yang bener ya, ada bendésa ngitung sesari. Harus bendésa sih. Tuh. Paman Sengap itu masih paman. Cang Pak Tut, cang Pak Man. Pak D. Mungkin Pak Yan. Weh. Cek kesembang saya ajak cikene nih. Pel, nyak. Ke. Ke, nyak. Beyan. Gila, makanya. Mapan liang bener ada dini. Iya, sida jangkep ala kenabi. Nah, dini di Gunung Kawi. Ajak dedeman nih jatuh karma, eh. Memang madan. Iya. Kusumasari. Ilah Kusumasari. Ngenyenglah barang lu. Heh. Aku itu, Bang. Ada apa? Sudah seken demen. Demen. Ada cinta. Mula jodoh pucuk dicunta ulam tiba, sida lantas kéwala lacur. Lacur. Sing ngidang dadi playboy ni. Kenapa sih? Pekidih dini. Oh, nyentana. Nyentana lantas bena dini kéweh. Kéweh lah, ibuk atié. Kita nak nyentana, sing dadi ngawang-ngawang, ngawang. Ibuk ati. Ibuk deh. Metegol tanpa tali. Bapakné déwék mawak lo. Mawak lo, sing dadi ngawang-ngawang. Dadi purusa. Purusa. Dadi perdana, dadi. Bener. Ini nyentana enduk. Adi kéto? Eh, sing mani ngujang. Benci kéto nyentana. Sing mani playboy, cang playboy tetep mitra. Yé, lema lengeh ci wak nyentana mesti mu mitra, lema lengeh ulian nasi ke matuan dia. Nying ulian. Matuan dia. Matuan cén. Nemu ni. Sing nu mati. Wah. Ini lo ulian. Sing mungkin. Adi sing? Iya, mitrain cang. Wah. Cik uruk ni semua macam-macam. Semara dudu adané tanonang. Bah, semara dada, semara dudu, semara dédé. Yang penting semarane dadi sing kan. Nah, kalau ya cai-cai ngelah tanggung jawab. Yang kedua playboy, kenapa uruk? Oh. Kéngkén ada dot? Bener dot nyastra, pangawang perubahan, sida dadi jelema né luwih. Oh. Ya, ya jalan. Mobil. Dia mau beli mobil baru, mau beli motor baru, mau beli rumah baru. Sekat tuh. Oh. Sugih. Dajan umah kan ibi kaliwat sugih, magenep beliau. Apa? Wadah lemu. Ah, pengabdi. Pengabdi, kecil belum, Kak. Dot nyastra. Apa kepelajaran dot? Nah, ini, ini. Niti sastra, nah. Niti praja, nah. Brahmana, Purana, nah. Apa kepelajaran? Ini baru cocok. Iya, Asto Brata. Yén ada di Playboy, majalah Playboy, majalah Feminim, majalah X-Nax, Sekubu. Itu penting. Sarudu. Itu grup ané paling mawibawa. Cang mau keluar dari itu. Bén celap. Bén inten. Dadi jero tapakan. Dadi sing nu beneng. Jero tapakan pang ci nawang. Dadi sing nu beneng. Nggih, Dut. Petapak. Suba ngiring sesuunan Ratu Ayu. Wah, Ratu Ayu nyén. Di Kafé Damé. Ada di Kafé Damé. Tentu dari sing jam jam. Jadi betul alasan. Kemudian terima. Jadilah. Ya, pergi. Mapan ibu ati. Kalau di pondok lantas cepragak manggaé. Masih di tempat di. Oh, siap. Spraying. Ares spraying. Spraying. Di pondok sini. Ada udara segar. Sini. Ini gambar désa. Désa gambar. Apa? Tolé, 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 Ma. Yén kada rasa kasaku nika deh gamelané. Apa petang sini? Gamelan désa apa nih? Sing, gamel liku. Oh, liku. Ya, kawan apa ya gamel? Gamel liku. Eh, ada cewek tuh. Oke. Putih kayu nih tuh. Ya. Ya, Pel. You masuk, Pel. Wow, it's my dream, not her. Apa lagi tuh? Itu dibilang-bilang. Oh. Layangan pegat. Oh, layangan putus tuh. Jangan kemarin. Wah. Hei, dia. Iwas sing atuh. Ini kau. Kéné cewek di gunung tuh. Sini, orang. Berjalan kaya iwas. Di gunung. Menampil nih, harus semampai. Ah, tuh, tuh. Ini cang begini. Berat-berat langsing-langsing. Iya, dia ngelagan kita sing ngerti. Bangkiannya cekel gono layu deh. Apa, Jo? Ada apa, ada? Gancangan. Iya. Aduh. Pak, jerung, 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 Pak, jerung. Adi kokokan di petulu, Lép. Ternyata ngetablék kan dulu kéné ada lagi. Ini pecah-pecah, Ci. Iya. Ini ngébang lasan. Muané mesurat tanah, no. Apa? Kepipilan. Lah, karang pipi dadi karang bungut. Ya, soléh-soléh. Jadi nyak bungut celong speaker dua bakul-kul tuh. Meh, aduh. Meh. Yén seken kéné-kéné, nak lu cap lé malu lain. Yén ada. Biar jelék jeneng cacah sing nyak lakuran kéné. Yéné juajang boko-boko lekah. Sing ini ya, nyencang jodohan jani lah. Ya, beli nyapan tiang. Dija tekak bungut itu. Adi jak ukud mau ada di bungut. Eh, setiap ajak ngomong magening. Yén né angon si kurang. Iya. Hah? Kan, iya, pis. Hah? Iya, pis. Nih, nih, pis, nih. Dorong apa lagi nih, nih? Yang sing ada perempuan. Nah, ini yang luar itu, pis. Penyilih, boy. Penyilih, boy. Menjak man, pis. Eh, nyamuk panak, nah. Wah, bapak ada dong. Pes, Pak, pes, pes. Cang laponan sing kanggo bang lagi 50 hidup. Meh. Dini sing ada pes gelas. Weh, nih, Bang, apa di kono, aduh. Woi, aduh. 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 Nih, nih, aduh. Ini mare si manis jembatan Petandu nih. Ini pertama lasane tuke besu. Ah, apa adane gelungane mau balik tuh. Ini gelung balik. Itu tuh gelung mungkure. Eh, tawang aku mut ya asli udah mungkur. Ini sujena nih. Apa sujena perok deh, Yan? Sujena. Anal pengijang nih. Nih banasi biro busan bener bekeles. Hayang tegak bulutnya mekisik. Weh, kita boleh nak kenyang nih manis tuh, boleh. Ternyata patah lima, aduh. 11-12 bungut nih. Eh, nyén masang nénén satua nih. Cang sing ngerti. Adi. Kéné lah, di umah anyar demen to. Soalnya bungut lanying-lanying. Né sing mesliah adané, mimpi buruk. Né sing jalan-jalan ke penepi sirung né. Apa? Jalan-jalan ke kebun binatang. Ya kalu besi kok. Wih, wih, ternyata dia peternak. Apa nasi sini? Wih, wih, jadi Déwa Ratu seumur hidup tombén cenepun lalu negen paing sambu. Ngejol-jol. Meh, tidak. Nih. Eh, ben mani dan mapayah tuh nak jelep. Nah, sekejit sambu. Tumbén cang nepuk pragina bungut nemu si tatasan. Rayu, rayu. Rayu. Wih. Apa wih, gedé kucit, Cang? Wih, bungut. Nawang nak keren, nak kau nak jani macan jumi. Wih. Why? Apa? Eh, ngoyong, Bang, memunyi, apa kal mu tuh? Terus ngemu permén. Pasti munyiné jegég. Pasti nasi bira busan mu. Eh, aku udah nasi bira nih, pekeles kan di panggal, oke? Gé. Apa kégé kata si bébék, Cang? Nah, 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 nah. Cewek. Ah, nah, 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 nah. Cewek. Iya. Aduh. Tapi ini, Ustaz, mana bunyi? Itu. Cewek. Apa? Mimih. Yang dadi papa bisa rabies pohon dia. Memunyi cepuk cara buaya ki. Wow. Ai cewek. Udah. Ai cewek. Eh, idupang madu mikir do amahum itu. Wih, engkén kerauhan. Kerauhan. Cek, cek, cek. Cek. Konen hidup celemik nih. Oh. Eh, nak bejegég hidup. Sing hidup, hidup, konslet gitu sih. Tegana usah bilang aku lagi gitu. Hai cewek. Hai. Bapakmu tukang patri ya? Lo kok tahu? Ya, karena bungutmu pecok. Sombong lu. Itu sing carane. Oke. Hai cewek. Hai. Bapakmu kontraktor dan konstruksi baja ya? Loh, kok tahu? Tuh bungutmu melas mesambung. Nih sing mesambung adané. Oke. Ayo, Gil. Atut-atutan. Abang, Bang, yo. Hai cewek. Ah. Bapakmu nak muani ya? Ya apa? Jadi masih bisa ngerayu. Eh cewek, sira parab ragané. Hai cewek, sira parab ragané. Yéning dados. Yéning dados. Nang jamak kenalan. Adi jelas saja, Gep. Adi mesti putih-putih di bawah duriné. Ban tuh, ban. Ah. Bok muda. Tadi mau kenalan. Perhatian, perhatian, sedang cek nomor 42 masuk ke ruang kremasi. Terbang, terbang, nomor 42, terbang. Kremasi. Lu hidup orang si mati. Wih, mana berangkat? Cek ya, wah, apa ya sih? Jani. Nyi, apa nih blong-blong tidur? Eh, Mas, Mas, di jero keset tepuk. Nguda kéné rasané. Tumbén tiang nepukin demok kéné. Bungutné sadelinga, kulit selem, tapi pacar. Meh. Nah, satu keputar, Mas. Wih. Nak kéngkén ya unen-unen di rumahnya, roknya. Hei, hei, Ada, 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 ada. Jero bolon tepuk tangi metuayan. Eh, ngoyong malu lah. Dija buané sepek-sepek nih. Duh, tangan ci 2 tahun sing kan mau dengdek. Betul, nah, sekali nah, oke. Ternyata seumur hidup dombén can nepuk nak mawig misi mélem. Sing mélem, sing tau. Apa? Ngasih koplar ada. Dija manas lemen nyuh daksina gitu. Iya, kayak tuang nih, nas tengah ini. Oh, iya. Mati. Nah, ijo teka pragina model gini, uling di keliki, uling di keliki. Wih. Iya. Mas, tadi siap. Tadi bandung, mas, apa sih? Misi bola, nah. Ini orang kreatif pada anak lu. Ini kreatif. Ini ada anak lu megaé di PLN. Apa? Lima ini kabel di sini. Apa? Sing kabel ada tuh, udah lengah. Nah, sing kabel. Apa? Ladang kangen. Wih, ladang kangen. Apa sakit kudu gitu? Sakit bangkang. Ayo dong. Ayo dong. Pasing pocol tiang. Oh, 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 oh. Lo. Udah ditunasai. Kan nggak mau. Iya. Udah ditunasai, ayo. Si cang san ngisi tepuk cang ada ketekulan lewat di boknya kan bibit cang boknya langsung nyi majalan. Oh, kan kowe mah nyopet nas. Bening malu kene. Apa tuh? Mik cara mereka kerupuk. Bening. Nih ada setok nih sih. Eh, ini anak luwung bungutnya jelek. Bungutnya kontaminasi ya bungut gitu. Nah, ngawang-ngawang banget bungut. Eh. Sing ngomong ya Pak Puro nih. Kenapa? Nah, ada anu punya blok, anu bungut teh. Apa? Hah, longong. Ngai-ngai kan nih. Eh, sing dadi mabangat bungut nih tawang nih. Calon jero mangku bangat bungut. Wah. Wah, nak bungut nih, nih, nggak ngono. Lama sedih. Lali aja dua. Tuh, parkir tuh, Bang. Sing, yang orang parkir, orang parkir. Yuk, balik, Mas. Ini yang besar dong. Ya, ané, ané gending. Besar, besar. Muda kéné rasané. Kita. Rasané nguda kekéné. Rasané nguda kekéné. Kekéné rasané. Angsuak nasi bungut itu. Sebelah paling bélé. Ya bagus kan magending sing. Nah, begini nyicak sing mani bawa bawa di karbit kan. Kan karbit tuh. Dodos Pak tuh. Nah, sing Pak karbit sing apa? Men, anu pinang sama karbit ya mama. Bawa vaksin ini, bawa vaksin. Oh, Bang Pat. Apa udah vaksin? Bang Pat. Bang Pat. Eh, vaksin sih mama nih. Apa nih? Formalin. Ah. Si Bangkon apa nih? Oh, Bang Pat mau vaksin, vaksin. Perawatan. Vaksin tiga, vaksin empat. Nyen malu vaksin pedas tan tumut sing nyen sudah tan. Cerana kiti gawe. Gelah orang gitu. Nah, gelah milu sing awak kok. Gelahnya nih. Lah iya, cang sing milu. Oh, iya di Dian lah. Oh, iya di Dian. Oh, di Dian. Jero, jero sang istri sang jegég sareng kalih. Jero. Jero wénten niki celapak, celapak. Oh, sekenang anu. Jero, jero manis saking keliki. Iya. Napi memargi traktor mangkin jero? Ya, nah tukang traktor kéné jadi Gending traktor dini. Nah, itu. Gending kan, gending kan. Oh, gending. Jero. Jero, jero, anak istri jegég manis. Kang bilang nggak gending itu dia pekriuk bahasanya. Meju nah, eh. Apa pekriuk kan? Nasi biru mula kan. Ini nasi biru judulnya kena. Kocak. Tumbén nepo pergina kocak koné ganti bungut. Terus lanjut. Pintu udah jumlahnya. Né nyamat nasi biru tuh nyamat nasi biru. Di umah anyar nasi biru dari judul sekalian kayang. Wéh, lu. Eh, tiang, tiang. Terus ada penyakit tuh? Tiang wantah widodari. Eh, ben mani. Ini, ini mirip dedari setok terakhir. Iya, dia dari yang ada ngugu. Saya cang ini dedari setok terakhir sisa. Mudita para titiang. Ratu. Ratu Ayu. Tiang sing jadolé madan I Wayan Mudita. Adi cara tukang jahit di Tegallalang. Tuh, Mudita Thailand lupa. Sira ragané niki. Hai. Ngudiang cang mara nepuk nak nénéné belén san kenah cang ah. Lén kénkén. Ngudiang cang nepuk ni langsung senep-senep cang. Udah naik bon. Eh, bungut, bungut di sini. Daripada kenyel bungut. Kadén bini pasang kenyel bungut. Gigi dulu deh, Bang. Ini deh. Udah jepit bungut, udah jepit bungut deh. Lo bungut tuh kena kadang kan kena. Cara merimpus bungut. Hai. Sing kalian sing gantung di bungut. Hai. Hah? Cang sing juari ngorang. Ati sing juari. Cang ide tulung ke nyinah. Eke. Orang cang demen betul. Hah? Beli. Orang rayu orang. Nyén, nyén demen nyén. Nyén demen. Ni anu. Yén seken demen tugék ngajak niki kal beliang tiang tugék gelek. Lengkap apa? Wadah lembu. Dia malu wadah ngadil nih, nih. Beli ya, tiang demen kok ngajak beli kéngkén. Men bener nyén lo ajak dua nyén. Lo nyén nih. Orang demen ajak bekal dia nih. Lo sejatiné nyén sebenarnya nih. Ini semangat satu. Wah, cang oto pulas gimana nih? Nyén sejatiné lo. Wéh, jangan begitu. Onyang, jangan nih, kalau yo malu, rapat malu mau kéngkén. Satu kéngkén. Di tengah kéngkén malu. Nah, yang malu. Kudang, kudang kini. Nih, nongkrong gerak, eh. Ya cara mencuri dah tuh. Ini baru satu orang. Kang seperti itu. Udah, udah, angkat. Ini satua mara di panepi siring jagat Gunung Kawi. Ngiring sapamadeg Gusti Madé Dira. Ah, dia. Mudita. Mudita, Wayan Mudita. Nyemak koné memaling isin nasi bira. Sing, nyelam bumi, ya. Nyelam bumi, mesliahan. Ketemu jana lo. Lo kena lo deh, ni ke rene rene. Cang matakon seken, kéngkén satua jani nih. Hah? Orang ada. Hah? Musik itu, ya? Orang ada, ada. Saya malu, nyinglagan apa sih kita bahasa ini? Nyinglagan apa? Wah, wah, Ini caranya pancing nyiplek, cang matakon. Eh, negak. Tumben sama pun pergi no sing nawang satu. Negak. Lén nyonyo nyerot terus. Jak lén tanam di bawah hidup-hidup gitu. Eh, sekarang kéngkén sebenarnya. Sebenarnya kéngkén. Yang kelas jangan. Kurang kena belajar tanam salah saya. Yang sampai sana nama, eh. Langsung. Bahaya, kan lah kurang kene tanam, awak kurang patuh 2 meter, bungutnya besar sengaja. Eh, maro bori mah kayak bisuka. Bang, bang, bang. Ini, storing, storing. Bungut ni storing, jak, cang. Maro bori ke beli sukro. Gitu lah gedé, no. Ini clip on aja nih, ande. Clip on. Ané lén tuh bin ubah. Pak, yang mana dimulai, Pak? Baru cang mau takon. Apa kan ada satu, eh? Baru cang borin, no. Oh, ya, kayak kelapa. Ini takon adan. Oh. Binyep, ini tuh matakon kena, enten bener. Ini lah urusan cang repot. Ini nak kena matakon. Ini mare kan nyato ditu negak bener ini matakon. Sing, ngoyong malu. Bo tawang adané, bo tawang. Tawang. Nyén adané. Tiang kaduéntan tios, tiang madan di Klinyar. Oh, tuh maksudnya Klinyar. Nih, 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 nih. Tiang Klinyur. Oke. Ya, lu itu cara adan zaman pido. Redak, regek, reguk, regong. Gejar, gejir, gejur, gejon. Kutak, katik, kotek, ka. Ini cakep sini, joro-joro. Kutak, katik, kotek, katak. Oh, maksud bungut ya. Oh, nih madan I Klinger, I Klinger. Oh. Diastun tiang madan, tiang Klinger, tiang kuala. Sayang jaring beli-beli. Tombol. Tansah bayu dék beli anggap kan ya jegég. Engkén jani. Sing anggap jegég, jegég mulut cang. Cang sing nyak ngerayu, di kagét seken ya nyak jak cang apa mulih sing juari. Apa mulih? Apa mulih? Iya. Cek dia beli banyak gantung nih. Sing to masalahné. Sing di hidup masalahné. Di mati né masalah. Mati gampang, apa ini lu nggak orang lu? Orang lu di jauh. Di cuma sedikit. Di jauh orang lu di jauh. Mati orang lu. Di sanggar? Sanggar ada telu rong ni. Apa? Bapak ento, ibu ento, raga ento. Sing ada bencong to. Di jauh lingiang cing kanopi. Do lingiang di samping kemulan itu, congcongan tanah tancebang pasti mentik, Ben. Dah repot-repot ni sing nyandang aliang tongos. Iya. Oh, yén ada kemulan. Oh. Di samping ada belembang siap. Ada nyidan belek nih. Iya, mana? Yén né lingiang di kemulan, sing ngidang ubet tang pintu kemulan. Ada kita. Nih. Yang beli kayun kan tiang. Tiang nyasin beli kanti beli kau pemiti simpan telu tiang nu tresno rinti. Apa aja takih beli, apa aja kita beli, kalau bang beli, beli. Ayo beli. Di satu barang bisi, ayo beli. Lemas, ah. Bang. Tiang beli tiang ya. Hei. Oke. Oh, baik, ye. Apa baik orang ini? Nyar, nyi, sing taén masuki, masulo, ji. Tawan nyi nyén di Wayan Rudi to. Lambat pedih. Betumi orang adan maro pedih. Maro ingat ke satu. Jangan menyerah. Sing dadi menyerah, ayo. Ayo, ayo. Sang udah katon gak bete. Mula nasib Wayan Mudita sangkala jadi. Hah? Jek mileg kaya kalangan amah gitu. Ikin baik sebelah belah, sebelah orang sebelah. Ini belasin bungut mana? Diapin kéngkén orang tiang sing peduli, nyak ya Mudita, nyaknya tiang sing mikir adan, ya penting tiang cetok. Tumben jani tiang rasang jatuh cinta. Iyalah, yang sing beli nyak kadén tiang mati beli. Oh, kadén mati ya, sing nyak. Beli. Hei! Bos ponga juari dadi nak lo. Aja. Juari ponga. Kawangi, cang pengantin ini. Kurenan sang cara siang ini, Pak. Kurenan cara siang ini daripada lu siang tukang. Sebenarnya gitu sih satu. Merayu ngeroman jatuh cinta. Kanti mediman, di mediman mah harus sadar nih, bong lekas tadi gerudel. Ah, sekarang unduk. Kok calon arang tuh? Wong cerita. Cang oleh si mediman ya, yo. Cuma nyesek karbit gitu. Weh, jero mekale, nak duit ke jero mekale kéngkén. Cang sing nyak. Tapi sing nyak. Ibu ila kéngkén sekian mana nyak mekal dia nih. Tiang gas 100% demen. Diastun beli suba ngaku ngelakurenan. Mara dadua, mara telu, nenem tiang siap memadu. Hei! Nek demen nyenyem ngene, nak bawa ngelakurenan nak didot ini. Nak dot sing ada batas. Yang namanya demen kan sing memandang. Ayo beli. Ayo beli. Ayo tulung nak yang bengaknya beli. Hei! Lu pengete ini. Iya, lu pengete ini. Lu lipi ngalih lagi teh. Lu lipi ngalih lagi teh, kata ke buka nyai. Papan batis tak sing asing aja jeneng ya. Nah, sana aja sing patah ya jeneng. Nah, sudah lakukan kan, udah mai. Sing kéngkén ya, aja. Kéngkén. Ya, biar kéngkén yang bangunnya dekat samping, Cang. Oh. Nya nawang nggak butuh kesabaran. Titik. Saksana. Ayo, beli. Panulung pecah apa kita mani? Ayo, beli. Ayo, beli. Ayo. Adi, adi, jangan banyak kenyang. Joker, joker. Joker. Ayo, ke balunan. Oke, oke, oke. Ngidang nulungin yang jepol. Oke, oke. Banyak nesan yang. Gampang. Ini barang masih. Ayo, nyari yang bau preman. Nah, keras, keras. Jaga apa, ya, tagih. Dojo tanah, ini dojo cari. Ini, ini. Milan tuh dan sampi. Raden Cak Sajo, cekek nyelolek gadis gunung. Tuh kene cara tonyong lagi. Badak, boneh apa? Masih kan? Jelas, Beli. Lelaki kejam. Yén tiang mati, yén tiang beli, yén tiang somah. Nah, kita. Ya, beli kena kasus. Karena kecunduk aja wani. Ya, beli kena kasus. Kayak tiang beli dia upload tiang di Facebook, Facebook itu. Dia ngomong liu, dia caca, karuan. Karena ya orang merkosa ya. Weh, caca, ya kan? Ayo, beli. Ayo, beli. Rai, belum kan, Rai. Ayo, nang beli. Beli. Yang tresno kan beli. Beli. Aduh, cang, apa sih? Cang, nyang jani, ini jua mesti ditanus nah sih. Ulian tresna dari beli mutiang jangan. Ayo, lagi. Ini sesep. Ada Cibojong, guys. Ini lah, Lurah. Weh, kelinyar, kelinyar, lu akhirnya pengasal. Ada lah hati, guys. Sing cocok, weh, sing cocok. Nanti aku nyikoma. Saja. Penyai. Jadi gini lah. Sing nolak. Komo Nyai Supak de Dajan siliang iban Nyi Gerindo getep dulu. Yén saja Nyi Rire, nyidang Nyi Sakti ngamatiang waké, alih guru Nyi, antos cang, mungkin wayah pegé Nyi, kanti ulah matan cang ulih. Yén kanti mati sing ulah kurenan. Heeh. Mit beli, tiang kan kama kurenan dak beli, beli. Pamit beli. Kan juang sama kurenan, kéngkén juga beli gitu. Beli. Mit beli. Syaratnya yén nganten ngajak pamekel jangan besik. Apa tuh? Semengan minum yéh campur Baygon. Saya mati, nah. Nah, pang énggal nyak. Ayo, itu nak ketani lu. Yolas. Apa gitu, Yolas? Ngap, ngap. Ya, temenan ya nih. Oh, temenan ini. Kawan. Kan ada taén cicing semengan meju semeng-semengan tuh. Ayah bang ke tengawan, ayah bang ke tengebot. Betul. Boleh. Betul. Bangketan di gidat. Gidat tiangé. Oh, begitu bang gidat. Betul ke pempatan. Kan ada bangku pempatan. Itu begitu-betukan gidat. Sudah jauh. Bang kadu patuh aja bentuk bungut tuh. Apa cara dijalankan? Nah, cang minum sing rumah. Kenapa? Aduh, Rai. Meneket. Ya, namanya kalau tidak, nih, tiang aja ilung apa kebajangan. Amun to truna-truna nganggur mai lantas ke pasraman. Kudang nak kat katolak. Kudang penglamar kadang coba tampesan. Bagus pojok ke boran. Tumben jani tiang nyakit hati, tumben jani tiang jatuh cinta. Tiang sing ngidang, tiang sing mukena, tiang sing ngidang hidup. Kami to kayu batu tangkilan. Lautan majalan. Ratu, oh, Nona Sugro di tiang Ratu.